Nyaman ta' lejjung sakalè, kan? Dur. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Aduh, ambilnya aja. Dia ambilnya ya, nasi ring. Aduh, tak nekket, anu, mara. Masa' karèyongan, Nyos. Oh. Napa? Kecce'. Oh. Bilâ adâ' mangri' sè la nampo odi' ro cettet, iyâ. Kok yokos seminggu, nangis jeng adâ' mangri'. Allahu Akbar, nampo odi' pèra'. Mungkin jang kaènga' kalè romana. Oh, sing usarra, iyâ. Bocah. Dur. Wah, pitu sè ghellâ'. Iyâ, Ka. Apa keluar tuh, iyâ, Ka? Beres sono kabbhi, ya. Kenapa? Hah? Karena alarm masih aja dulu. Kenapa? Erset. Oh, ah, paku, paku. Iya, iya. Tangannya kotor, Pak. Hah? Aku pada ketok. Tangannya, oh, kenapa ketok? Dinah, Nyos. Nang tenang. Ta' sapa teppa'. Kok geser nih? Susah digeser. Wah, aku jadi geser. Pak Abid, ini Pak Abid. Terpan lumayan sahabat. Sè na' kanan ngarep polodhung kadhâ'. Nyaman ta' leddhung sakalè.